Oke, hari ini kita akan bikin vlog percobaan penerbangan drone Parrot Anafi setelah crash. Jadi drone ini sudah mengalami crash berulang kali, jujur aja. Dan drone ini sangat kuat, crash beberapa kali tapi tidak ada kerusakan. Sudah saya cek di segala sudut dari drone ini, tidak ada kerusakan sama sekali, cuma mengalami propeller atau baling-balingnya saja yang sedikit tergores. Nah, saya sudah mengganti semua propeller atau baling-balingnya. Jadi penting sekali propeller atau baling-baling cadangan. Ya, tinggal beli saja, harganya cuma murah. Oke, ini drone-nya. Kondisinya semua baik. Semua saya periksa gimbalnya baik-baik aja. Kameranya baik-baik saja, tidak ada yang rusak. Kita akan tes menerbangkan ini dengan menggunakan iPhone 6s dengan remote. Ayo kita coba aja. Kita cari sinyal GPS dulu. Sinyal GPS-nya masih 0. Ini baterai drone-nya 84%, baterai remote-nya 100%. Jadi masih ada. Kita naik sampai 26 meter, 27, 30 meter. Oke, kita maju ke sana. Lihat dulu sekeliling, nggak ada terjadi apa-apa, masih aman. Sudah 81%, 80.
sana lagi. Tujuh 79. Pemandangannya jaraknya udah 200 meter, 205, 211, 217, 222, 232, 237, 240. Apakah bisa sampai 300? Apakah bisa? 288. Kita balik aja. Mantap. Sebentar kan? Mantap. Jaraknya 300 meter. Ya, tadi saya mendadak karena tadi ada semacam warning di drone-nya di angka 68%. Ya, lumayan lah untuk drone canggih, anti crash. Oke.